nature. L'esprit n'habite pas sous les confusions, d'atomes entraînés dans les métamorphoses. C'est la forme, oscillant sous des vibrations, qui nous montre la vie au plus secret des choses. L'être attend le contour pour se manifester, et sa source, cachée aux entrailles du monde, vers les frêles canaux qu'elle fait éclater, pousse éternellement son eau vive et profonde. Elle jaillit sous l'herbe et court sous les glaçons. Sève ardente, elle mord l'écorce de la terre, fait monter vers l'azur la splendeur des moissons, soulève la montagne et creuse le cratère. La nature à ses jeux sans nombre s'assouplit. Chaque accident trahit le germe qu'il recèle, et, comme un ruisseau court, partout s'ouvre un lit, l'âme vient habiter chaque forme nouvelle. Une part de cette âme errait dans les tombeaux, fuyant les nœuds rompus de la chair déliée. Un vent mystérieux l'a pris à ses lambeaux, emportant le secret de la forme oubliée. Mais, dans ces renouveaux étranges, inouïs, cette âme des tombeaux garde, pour la pensée, un souvenir flottant des corps évanouis, comme une empreinte vague et par l'âge effacée. Les arbres. Les grands chênes, pareils à de sombres amants, tordent dans l'air leurs bras ou pendent leurs chevelures, et, debout sous le vent, ont la sinistre allure des mornes désespoirs et des accablements. Comme un prince très vieux dont la tête vacille, sous le poids des longs jours, le bouleau maigre et blanc, haut et d'argent vêtu, se dresse somnolent dans une majesté vaguement imbécile. Les peupliers ardus ont l'air d'âpres chercheurs que sèche la pensée et qu'alanguit le rêve, qui, vers l'azur tendu, y poursuivent sans trêve des nuages volants les mortelles fraîcheurs. Près des sources où dort l'âme errante des fleuves, qu'ont bu les sables d'or et les soleils jaloux, pleurent, au front incliné des saules à genoux, l'immortelle douleur des mères et des veuves. Ce qu'ils portent en eux, les arbres fraternels, tous les débris épars de l'humanité morte, qui flottent dans leur sève et, de la terre, apportent à leurs vivants rameaux ces aspects éternels. Et, tandis qu'affranchis par les métamorphoses, les corps brisent enfin leur moule passager, l'esprit demeure et semble à jamais se figer dans l'immobilité symbolique des choses. Les broussailles. C'est l'âme des aïeux que vers l'azur clément, les grands arbres des bois élèvent lentement, debout dans leur vieillesse héroïque et superbe. Nos morts, nos jeunes morts, à nous, dorment sous l'herbe. Quelques broussailles, à peine, au feuillage penché, jettent un rameau vivant sur les premiers couchers et rendent nos regards à l'air sacré qui passe, aux rayons du soleil, aux ailes de l'espace. Un peu de ce qui fut autrefois notre cœur, et la ronce, pareille au souvenir vainqueur, qui ploie ses liens toute peine qui dure, cloue à leur vain tombeau cette pâle verdure. Sous cette épine, aussi, ce qui reste de nous, se penche et se déchire et brise nos genoux, et courbe notre front que le deuil rend austère jusqu'aux embrassements suprêmes de la terre.
Mais la terre, sentant ce filial baiser, que sur son sein maudit tout homme vient poser, s'émeut et prend pitié de nos destins moroses, et, parmi ces buissons, laisse croître des roses, où se respire encore l'âme des bien-aimés, dans le recueillement des longs soirs parfumés, à l'heure où, scintillant comme un pleur sous des voiles, la tristesse des nuits monte aux yeux des étoiles. Les sources, errant sous le dôme emperlé, des verdures ensommeillées, parfois, au sortir des feuillets, l'œil clair des sources m'a troublé. L'eau regarde, et l'aurore éveille, dans ce regard lent et discret, comme l'étonnement secret d'un jeune esprit qui s'émerveille. Comme en un rêve de candeur, l'eau regarde, et l'étrange flamme des choses qui viennent d'une âme illumine sa profondeur. L'œil des sources est plein de larmes et plein de reproches perdus, et des remords inattendus s'y reflètent comme des armes, le long d'un bouclier d'argent. La vie est là qui, solennelle, attend et darde sa prunelle, fixe sur le monde changeant. La vie aux éléments rendus par les héritiers du limon, foule sans yeux, foule sans nom, sous l'éternité descendue. Les nuages, les morts vont vite, du front des sources qui, sans trêve, se lamentent sous les gazons, vers le ciel bleu des horizons, ils sont remontés, comme un rêve. Fils des terrestres éléments, et des pleurs éternels de l'onde, plus haut que ces gémissements, ils ont fui par-delà le monde. Et, sous leurs ailes obscurcies, l'azur attristé les emporte. Les nuages, blanches cohortes. Les morts légers passent ainsi. S'il est vrai que les morts vont vite, d'où viennent-ils? Où s'en vont-ils? Ces souffles errants et subtils qu'une âme vagabonde habite. Ah, si vous vivez sans remords, votre douleur fut éphémère. Vous qui laissez errer vos morts, ainsi que des enfants sans mère. Les miens, j'ai su les retenir dans mon cœur, jalouse demeure. Chaque matin je les pleure, pour les empêcher de partir. Pour les empêcher de partir, je leur parle avec vigilance. Je les écoute, et leur silence ne lasse pas mon souvenir. Car l'oubli seul donne des ailes aux morts que nous avons pleurés. Et si vous êtes immortels, ah, mes sœurs, vous m'attendrez. Le même fange nous rassemble, le même azur, Dieu nous le doit. Quand le nid devient trop étroit, tous les oiseaux partent ensemble.
aux oiseaux vagabonds pareils, les nuages, blanches cohortes, plus haut que l'azur qui les porte, montent-ils vers d'autres soleils? Par-delà les sphères mortelles, rencontrent-ils des cieux plus beaux? Où vont ces icars nouveaux fondre la neige de leurs ailes? Tristes de l'éternel souci que font les choses inconnues, nous poursuivons le vol des nus. Les morts légers passent ainsi. Les astres, comme offrant monstrueux d'une bête géante, des yeux sans nombre, effroyables, hagards. Les astres, dans la nuit impassible et béante, versent leurs rayons d'or pareils à des regards. Des haines, des amours, tout ce qui fut le monde, vibre dans ces regards obstinés et vainqueurs. Et la bête, sans doute, a broyé bien des cœurs, pour que toute la vie en ses yeux se confonde. Ceux que l'hydre a couchés dans ses flancs ténébreux, ce sont nos morts sacrés, devenus la pâture des éléments, cruelle et lente sépulture. L'univers famélique a mis la dent sur eux, et du sang paternel, et de la chair des justes, et de la chair des beaux, et de la chair des forts, nourris, gorgés, tout plein de l'âme de nos morts, sans brûler en ses yeux leurs passions augustes. Lumière de Vénus, feu pâle et mouvant, rouge et sanglant flambeau que Sirius allume, soleil d'or où l'esprit d'Icare se consume, tous vous êtes des yeux éternels et vivants. Et la terre, œil aussi, brûlant et sans paupières, sent dans ses profondeurs sourdre le flot amer que déroule le flux éternel de la mer. Larme immense pendue à son orbe de pierre. La mer. Ô mer, sinistre mer que la bise d'automne secoue et fait claquer ainsi qu'un vin lambeau. Ô mer, joyeuse mer, magnifique manteau qu'agrafe le soleil au flanc nu de l'automne. Ô mer, sinistre mer dont le gémissement trouble l'esprit nocturne attardé sur les grèves. Ô mer, joyeuse mer qui, pour bercer les rêves, a des bruits de baisers et de chuchotements. Ô mer, sinistre mer, pleine de funérailles. Ô mer, joyeuse mer que peuple un flot vivant. La vie avec la mort en toi semble souvent s'unir pour féconder tes profondes entrailles. Es-tu l'accopiment sous le filtre sacré? Le renouvellement opère son mystère, où viennent se tremper les forces de la terre pour embrasser la forme en faisceau plus serré. Es-tu le temple obscur de nos métamorphoses, trésor infini des mouvements divers dont s'animent les corps épars dans l'univers et des aspects sans fin que revêtent les choses? Puisque, sans te lasser, l'âpre travail du vent englouti dans tes flancs de charnel semailles. Ô mer, sinistre mer, pleine de funérailles. Ô mer, joyeuse mer que peuple un flot vivant.
La neige. On dirait que la terre a bu le sang des lits, et d'un deuil éclatant voile cette hécatombe. Car déjà la blancheur des marbres clôt la tombe, où dorment pour longtemps ces doux ensevelis. Je t'adore, aux pâleurs des vierges trépassées, dans l'éblouissement des rêves amoureux, emportant dans l'azur les essors douloureux de leur âme pareille aux colombes blessées. Quel vent flagellait l'aile que tu parais, doux et flottant duvet tombé du vol des anges, et secouer dans l'air tes floraisons étranges qui font comme un printemps l'hivernal si près. Les cygnes se sont-ils heurtés contre la nuit, cherchant aux cieux l'azur de leur grand lac fermé? Ô psyché, renouant ses voiles parfumés, de ces jeunes candeurs s'est-elle souvenue? On dirait que la terre a pitié de nos morts, et, vierge devenue au toucher de la neige, suspend des floraisons le travail sacrilège, dans ses flancs qu'au repos invite le remords. Ô neige, tu m'étreins le front sous le mystère de ta froide splendeur et, comme épouvanté, je pense que, des cieux déchus de leur clarté, le lait d'une déesse a coulé sur la terre. Les voix. Parler. Terrestre voix. Chant nocturne des choses. Des langues à venir, chuchotements lointains. Cris des enfantements. Cœur des métamorphoses. Dernier adieu des morts dont la forme s'éteint. Bruit des déchirements sans fin de la matière. Lent et plaintif écho des engloutissements. Lente et sourde clameur dont la nature entière dénonce le travail obscur des éléments. Montée dans l'air léger, voix nocturne des tombes, et bercée dans l'azur indifférent des cieux, la pitié des corbeaux et l'amour des colombes, et les chers souvenirs des cœurs silencieux. Exilés de la joie et de la foule impie, les amis des tombeaux vous écoutent. Charmés, chantez l'hymne suprême où leur oreille épie des mots connus, des rythmes aimés. Vous êtes la pitié de celle qui nous tue et dont la mort tardif nous défend de mourir, et qui, le coup frappé, laisse l'âme abattue regagner lentement la force de souffrir. Vous êtes la pitié cruelle de la vie, et douce cependant qui vit sans remords. Cher et tremblant reflet de la flamme ravie, monte dans l'air léger, chant nocturne des morts. Les parfums. Pareil au fin réseau que sur sa gorge nue, Psyché serrait, pleurant ses premières pudeurs. Une invisible mer balance sous la nue le flux et le reflux des terrestres odeurs. Comme un sein virginal que traverse une haleine de parfums infinis, tièdes et pénétrants, un souffle intérieur a visité la plaine et soulève du sol un cœur d'esprits errants. Tout respire. Les bois sentent courir une âme, à leur cime légère et pleine de frissons. Et, comme la chaleur d'une lointaine flamme, les voluptés du soir montent des horizons. Les charnelles senteurs des verdures marines suivent, le long des flots, le spectre de Vénus. Et des grands bœufs couchés, les bruyantes narines, aspirent, dans l'air chaud, des bonheurs inconnus. Tous enivrent de boire à la source cachée, où, comme un holocauste éternel et fumant, la vie exhale une âme à la mort arrachée, une âme qui dormait sous l'herbe,
obstinément. L'âme des morts sacrés, dans la dernière haleine, vient errer, chaque nuit, sur les lits odorants, le souffle intérieur qui roule sur la plaine, des parfums infinis, tièdes et pénétrants. Épilogue. Aux lampes des tombeaux, astres, feux symboliques, allumés dans la nuit sereine où nous mourrons, gazons qui fleurissaient les humaines reliques, vous n'êtes pas encore tout ce que nous serons. Grand bois debout dans l'ombre où naissent les mystères, nuages qui passaient, rapides, sur nos fronts, sources au regard lent et doucement austère, vous n'êtes pas encore tout ce que nous serons. Plus haut que la forêt, que la vapeur légère, que l'étoile embrasée, que les cieux béants, s'achemine, au-delà des terrestres néants, une part de notre âme à nos corps étrangères, qui ne subira plus l'injure passagère des formes que la mort prend, rassemble et distant. Elle se fait en nous dans l'ombre et nous attend, cette part de notre âme à nos corps étrangères. Elle se fait, en nous, de l'espoir révolté, qui seul nous faisait vivre et que trahit la vie. Tout ce qui laisse à notre âme inassouvie se forme et croit en nous notre immortalité. Le trésor de nos vœux perdus grossit sans trêve, et le flot de nos pleurs jusqu'au ciel est monté. Des larmes de l'amour et des splendeurs du rêve se forment et croient en nous notre immortalité.